ya con la cena y todo, ya vas a un... Pero que lo regresaron. Pues sí, pero... Pues, Oye, no pero se ¿y vale, cómo que o sea, sentí que eso de está tanto prohibido. ejercicio se te estaba calambrando la pierna o así bailas? Porque estaba medio raro lo que estabas haciendo, ¿no? Estaba Sí, raro. perdón. Árbitro, ahí pudimos ver una clarísima falta Sí, no. de ritmo de mi compa Alarcón, que tiene muchas cualidades, pero un gran bailarín no es. Sí, arriba. Oye, pero en serio, ¿estabas bailando o te urgía el baño? Ya dinos la verdad. Estamos en confianza. Bueno, para todos